May isa man apo nga Ilocanized version ti sagot mi kada kayo nagapo iti grupo a Carpenters kini Karen kini Richard Carpenter nga agkabsat ket namin adumi nga nakanta dayto yen ket tamila i-translate iti Ilocano, translated by yours truly. And this one goes out sa isa pong special sa amin, isa sa mga admin namin sa 4Decade Duo na magdiriwang ng kanyang birthday sa April 9. Happy birthday ading Venus Phoebe Mendaros nga taga Pangasinan. Happy birthday, Nay. Yeah. Para kanyang dati nga sonata. Siya tay managarapaan patsek dagiti sirsir mata sigud a managamis balikas ti sangiwang indengak akas bagik patsek dagiti balaygi sumagung mamano ti mapili aringat bulalakaw manmanuti agreg-reg nagasata may saka addak kanito agpukaw iti gagayen mo idalan ket di maungkot arapa apagpasunod ito nga kaya't kundi sumuko kelaat ket malagip ko adda ka akamangko adda metay maragregat gapot na karunga arapaan ket sigud nga adda ka si dadaan amang tapaya ken mangyali ka adda ka nito nga sikang iti salakig ko gapot ayat nga impaay mo tarabay ka titunggal addang ko adda kanito mas daaw dati kinatagkar ko ngem iti kinaagpaiso adda ka akamangko adda kanito awan pigsak awan pagkaptak nagbileg ket din ti kaaddam adda ka akamangko adda ka akamangko. I Have You by the Carpenters from the 4Decade Duo. So good night everyone.